ngasi ki sana lebak pauche de ki lakhotchagi Manipur the Prime Minister Laknaba Lengakna Hotnadrabadi Khongjang Changsillagani limit na hai mapung ba pauda hojik Manipur da sathariba thamapan pharaklaba irang asida India gi Prime Minister na khangsinadana laithokliba asi laibak thibani lakleba February gi tang 15 phawgi manungda state lengakna India gi Prime Minister bu Manipur da laknaba jebau pigadabani karigumba ngamdaba tarabadi Manipur gi maru oiba thomising February gi 13 ta miyam gi mating lawraga Imphal thadoktuna Delhi da Khongjang Changsilunaba sem saba loire haina lamyan ba irabot memorial integrated trust limit na phongdorokli limit ki president na khut ek piduna thadorok pasirol amana hai lamdam asida thama panchum na tangdu leita dabagi phipam amada leiraklaba si ana mai chak pa yauna thokhaningdaba thodok wathok kayana khujingoiduna lelaklaba Manipur miyamgi mitki pi na thairamlaga MP election gi damakta sem sariba state amadi central lengak anigi thawa sadaba lengak lon asi miyamna para tambiba matam oire langjing achauba amadi baiga chandra open air theater da pangthokpa miyamgi mifamda lamdam asida BJP gi lengak laklamdai matamda India gi Prime Minister Narendra Modi na lamdam asida BJP gi lengak ama miyamna pibiragadi mamang gi lengak sahi 35 toba ngamkhidaba thabaksing tha 35 da loisinge haina itattatna lawbi khiba du Manipur miyam gi damakta lepiramba adu tha 35 da lamdam asigi maitai loisinge haiba oiramle democracy chatpa laibak ama oiraga irang asigi matangda karigi damakta peace talk chathanaba sem saba ngamdribano thabapan tumduna leiba ngamba asigi lengak asigi thong limit na condemn towi February ki tang 35 phawgi manungda state lengakna India gi Prime Minister Manipur da laknaba jebau pigadabani karigumba ngamdaba tarabadi Manipur gi maru oiba thomising February ki 13 ta kanglaipak miyam gi mating lawraga Imphal thadoktuna Delhi da Khongjang Changsilunaba sem saba loire hairi Delhi da leiriba iraisa punamaksu tongan ba hiramda matam maduda mating pibiyu mai paktriba phawba Khongjang halloi akhoi gi athoba kayagi ikheng lemna manghan ba yaroi irang horokpa matamda sagatmin nakhiba maitai khunai gi apunba gi saktam adu marai chaitharak padawna tawi madu tawgumsi hojikti oiriba phibam asida khulngak pa isina naw singkhaktada akhoi thokumsi ching khuya amata oirabasu khut lanthokhtuna lanasigi aroiba waroisin puraknaba miyam punna honaminasi hainaso makha tarakli